Tus kwv li no. Haib tiag tiag, yaj kiag li nej pom no na. Tus no xais no tus yeej na, tus no xais no tus yeej na. Xob mas tus yeej na. Ncaj li nej pom no na. Tus no yog nyuj khub thib ob na. Khub thib ob na. Nrau qhov nej pom no na. Kwv kiag nqa kiag, kwv kiag tawm tiag tiag na. Tiag na. Muaj ceem li no na. Tus no xais nkawd tus nyuj mas tawm tiag tiag na. Txawj mus no lawm. Ncaim dab lawm, ncaim dab lawm. Ncaim dab lawm xwb, tes rau nram qab nraug rau. Nrau toj, nrau toj. Nrau toj tsis ntshai, tsis ntshai, nrau toj kiag, nrau kiag, nrau kiag. Ncaim dab lawm. Ncaim dab lawm.